Bon nochi. Bon nochi, Kon bon ta, nochi Jen? tur hende. Bon i abo? Welcome back trouwens. Thank you, mi ta sinti mi ta 2 luna, maar bai. Oh, bon, ma sinti bo falta. Mi sa si audience a sinti bo falta tambe, pero ami sigur ku si. Boso no mester gaña, djis bisa si. Bon nochi, bon nochi na tur hende. Mi ta super contento di ta back hunto ku Jen. Awe pa nos papia over di un otro tópiko sumamente interesante. I have to be honest. Awe tópiko aki ta Jen ta un experto den dje. So Jen ta Dr. Love, right? Well, m'a caba di haña sa, audience. Si bo m'a caba di haña un título nobo. Jen ta Dr. Very honored. Love. Dr. Love tambe papia nos awe di amor. Anto pa bo sa, vooral pa esnan ku ta den relashon mas ku un aña kaba, pa bo ripará si eigenlijk bo ta bezig ku amor di bèrdat òf si bo tin eigenlijk manera un adikshon. Yes. Pasobra lately, bo mes sa ami, Andy, mi ta gusta lesa, mi ta gusta tuma mi kursonan. I mi a dal den e tópiko aki i mi a bai den shock. Dikon a bai den shock? Pasobra aparentemente tin un verschil entre stima un hende òf ta Ta adikto adikto na na e un hende. persona kinan. Anto esei a gewoon Si abo ta in shock, zeker mi ami kumsa tembla kaba, Exactly. kumsa Ke haya mi nervio. mes ta un tiki nervioso, ke si bo ta mi ta hasi straño. Sorry van tevoren. Maar wak, bo tin e buki ku bo a lesa tambe? Ku bo ta bezig Aha, mi kuné? tin e kinan. E yama A Radical Awakening. E ta di un psicoloog ku tin 20 aña di experiencia. Anto p'esei mi a disidí di wow, esaki ta un topic worth to talk about. Pasobra bèrdat, lokual ku e ta menshoná den e buki ki ta eye-opening, de su perspectiva di amor di bèrdat, amor inkondishonal. Ok, fantástiko. Pa esnan ku ta tuning in, mi sa ku bo ke duna nan un recap di kiko Unfuckwithable ta eigenlijk. Pasobra tin hende ku por tabata promé biaha ta skucha nos òf ta mira nos. Anto si bo no sa kiko Unfuckwithable ta, Jen si sa. Exactly. So, in case esaki ta bo promé biaha, Unfuckwithable ta ora ku bo ta fully in tune ku bo mes i bo no ta laga e drama di pafó, e opinion di otro hende òf krítika destruktivo afektá bo asina fásil. Ke men básikamente heel kort si ta ora bo ta gewoon den zen mode ku bo mes i fully at peace ku bo mes. Lokual ku e no ta, Andy, kiko e no ta? Arogansia. Danki. E no ta ku nos No ta ta arogansia. superior, nos no tin nada mas di siña òf ku nos sa mihó òf ku nos no kier drecha. Absolutamente ku no. No, ora ku bo ta unfuckwithable, bo ta, manera Jen a bisa, bo bo no ta laga faktornan eksterno, opinion di otro, determiná kon felis abo ta sinti bo ku bo mes i ki balor bo ta duna bo mes tambe. Pero esei no ke men ku bo no ta habrí pa siña i kompartí tur loke ku abo sa. Dus esei ta parti di nos journey pa bai i bira kompletamente unfuckwithable. Pero manera nos ta bisa na tur episode, e ta parti di un journey ku nos tambe ta den. Dus nos kier kompartí nos journey huntu ku bo i den e kaso di awe, nos ta bai papia tokante amor. Yes, pero promé ku nos papia di amor, by any chance si bo a miss e otro episodenan, please take a look. Nos ta papia di topicsnan super interesting manera self love, Self love. I am not enough. Ego. Ego, un di e hot topicsnan. I tambe bo ta bibando òf bo ta simplemente existiendo? Existiendo. Ke men, guys, please check it out pasobra si bo wak tur e episodesnan tambe tur siman ku nos ta keda build up, nos ta build up actually riba e informashon ku ya nos a trese kaba den e otro episodesnan. Tur kos ta kai bek riba kon pa bo ta unfuckwithable. Yes! So, ban dig deep, Andy. Kontami. Nos topic di awe ta, si di bèrdat bo ta stima bo pareha òf bo tin un adikshon. So, ban ban clear it up promé kiko ke mi adikshon, right? Pasobra mi no ke djis throw around a word anto nos no ta on the same page. Pero pa mi adikshon ta ora ku bo kurpa ta kustumá ku algo, un supstansia òf algo di pafó, un stimulus, ku ku tempu e ta bira dependiente di e stimulus aki. So, tin hende ta adikto na. Ami djis pensa refresco kòrá. Komo We have ehèmpel. that, refresco kòrá, òf e por ta algo mas pisá, e por ta alkohòl, e por ta chips. Pero aparentemente, Andy, bo por bira adicto na un persona. So, mescos. E ta zona toxic. E ta zona toxic, si. I parse cu nos, casi nos tur ta make mei, pero nos no sa cu nos ta make mei. So, esey ta locual cu a shock mi tambe den e buki, unda cu e psicoloog ta, ta bisa cu cultura ta ha, dus cultura, mi kier men sociedad, ta haci tambe ki tipo di amor aki, adiccion aki, ta hasta wordo mira como normal. So. Esei ta meskos eigenlijk ora bo ta papia di yaluzí, hopi bia bo ta skucha si no tin yaluzí no tin amor. Awor yaluzí tambe por hiba bo den situashon ku eigenlijk no ta agradabel i no ta situashon ku bo kier. Exactly. Bo tin di acept'é pasobra esei kermen ke ta amor, segun bo cultura. Sí, dus mi ta glad bo a menciona esei, pasobra esei ta e perfect example. Sociedad ta bisando nos cu hey, y ora bo bisa bo friendsnan tambe, ey mi pareha ta hopi yalurs, kinan ta bisa bo? Ah, pasobra e ta stima bo. Exacto, bo mester ta worried si e no ta yalurs, Sí, si e no ta yalurs, e ora bo tin problema grandi. Sí, pasobra e no ta sinti nada, right? Pero atrobe cultura bisa nos cu esei ta ok. Dus p'esei mi ta asina excited di e topic aki, paso e tabata eye opening pa mi. Ora mi tabata lesando e buki, mirando informashon, mi mester letterlijk sera e buki, anto gewoon pensa mane, what the hell Bo did bai I just read? reflekshoná. Claro, pasobra esaki ta gewoon confrontational, so ora bo tin withdrawal di un un substancia, pasobra esaki ta withdrawal, mi no sa si tur hende sa kiko esaki ta, esaki ta ora ku bo ta E kita afkick. abrupto, ban bisa bo tin un problema ku humamento, una bes bo disidí, nan ta yama e cold turkey, bo ta gewoon Cut it off, bo kurpa ta kumsa go into withdrawal, dus e dunando bo e señal di mane. E ta mane un stress panic mode. Yes, e ta bisando bo hallo, unda e rutina einan di huma tur dia, mainta, atardi, anochi, mi kier e bek. Awor mi por relate si ku bo ta pensa si bo no tin e persona ei ku abo stima, ku abo a kere ku bo ta stima anto, den bo bida e no t'ei mas one day to the next, Tambe bo ta haya e mesun symptoms nan nan e ora. Anto ora mi ta cuminsa comprende unda bo ke hiba mi awe. Exactly. Esey ta letterlijk unda mi ke yega cu hopi hende no sa cu bo por tin e mesun adiccion pa un persona. Ja. Kier men una bes vooral man bisa, e persona pleita cu bo, el a bisa bo sa kico, mi ta bay kibra cu bo, mi no ke nada mas cu bo. Hopi biaha bo ta mak mee algo asina y despues bo sa drecha bek anyway. Ja. Pero pa un persona cu tin un love addiction e por sinti hopi intens. E por sinti mane gewoon e mundo a cay e momento ey tur cos a paralisa. Pasobra bo kurpa ta bisando bo, hey. Awor ku bo ta papiando di adikshon tambe, no? Mi ta pensa, just correct me if I'm wrong, bo pensa, abo ta Dòkter Love. Ora bo papia di un adikshon, eigenlijk bo ta bo ta mará na algu ku eigenlijk no ta bon pa bo. Anto, imaginá bo kon amor Pasobra bo ta bo ta bezig ku amor anto bo ta kere ku bo ta bezig ku amor e no ta bon pa bo pasobra eigenlijk bo ta adikto na dje. Esei ta the whole point. Oh Anto my God. p'esei ta ta confrontational pasobra mi ta manda e amor ku ta supposed ta algu asina bunita anto bo por ta adikto na un hende i eigenlijk e no ta amor. Ja. So esei ta shocking pa mi. Pero prome ku nos bai mas deep den esaki pasobra ta very exciting mi kier bai si over di e signs nan ku si bo por rekonosé ku abo ta un persona ku por easily Kai pa esaki. Dus ku bo ta easily adikto na un persona. Ban kuminsá ku e promé sign. Bo ta obsessed ku romantic comedies nan òf e idea kon amor ta supos di mustra. Dus artíkulonan, bukinan, movies nan. Mi no sa si abo por resoná ku esaki. Laga mi wak, na mi komprondé, mi ke komprondé 100% loke bo ke men. Si bo ke men ku Mi ta gusta tipo di pelicula asina of mi ta basa mi bida riba peliculanan asina? Bo ta basa bo bida of of miho ainda bo expectativanan con amor ta supposed di ta. Pasobra Pasobra asina ta den pelicula. Claro, vooral e Disney movies nan. Ja. Mane anos muhernan ta wordo programa, I'm sorry mi ta papia un tiki bruto, gebrainwashed cu di berdad mester bin un hende, un homber typically, esey nan ama caya afo caba. Pero mester bin riba un white horse. I salba mi i duna mi amor i trata mi bon anto bra hopi I biaha. nunca kore riba un kabai. Jammer. Ke mi abo ta pafó. Abo ta for di mi lista. P'esei Disney nunca wòri ku mi. Pero esei ta exactamente lokual mi ke men. Bo tin expectativanan ku eigenlijk no ta e realidat. Ku ora bo tin un pareha ku konstantemente ta flor i chocolates i bo sta wak otro hende bo sa wow Anto full e in love. fastioso ta manera ku bo ta menshoná bo ta usa un ehèmpel di Disney. Disney eigenlijk ta focus riba mucha. Dus si vanaf kind caba bo ta bezig cu e mentalidad eynan cu asina amor ta y asina, si e no ta asina e no ta amor, bo ta sembrando eynan algo eigenlijk setting you up for failure and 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 sadness And disappointment. hurt and disappointment. Esei e ta, Andy. Wow. I bo a menciona algo diep, bo sa? Pasobra mi mes no a para pensa un rato, pero si, si Disney ta pa mucha, e ta echt di chikito, ora ku nan mente ta hopi, nan ta yama impressionable, ku bo ta recording kon bo environment ta work, esei ta lokual ku nan ta feed bo. Anto e ta jammer, paso manera bo mes ta wak, amor no ta asina tur dia. Si. Awor bo ta pone pensa te ora mi tata mucha, mi ta kòrda tempu na ya. Se tempu e un tata tin YouTube ku tur eseinan, pero bo tata kumpra e videonan di e pelikulanan di Disney òf bo ta bai hür e e video. Anto kada biaha ku bo ta hasi fastioso pa bo por keda trankil, nan ta bisa bai wak e pelikula. Dus inkonsientemente e ta e e pelikula t'ei pa kalma bo, pero e ta hinkando un mensahe den bo kabes. I nos tur tin e un pelicula ei di Disney cu nos a wak mane 20 mil biaha. Ta obo bo tambe ta pone mi pensa mane kico m'a hinca den mi subconscious mind. Mi ta bay kima Pero tur nos hende. gusta peliculanan di We Disney. do. No So worry. nos no ta bista boycott. Pero e di dos sign ta tambe cu bo ta bo ta namora hopi lihe. Ok. Y cu esey mi ke men bo ta bay un date, intencion ta pa conoce e persona, right? Door di back and forth, pregunta, experiencia cosnan cune. Pero di dos, di tres date caba bo ta full convenci cu esaki ta esun. Esaki ta Amor di bo esun. bida. Love at first sight, right? Sí, Cu no, nee, pero mi kier esaki bay ta puntra bo, esun. pasobra bo ke men, bo no, bo, si bo ta fall in love lihe, pero algo cu bo ta scucha hopi manera bo mes a bisa ta love at first sight. Di ora mi a conoce bo mi tabata sa cu ta bo ta esun. Awor kico esey no ta berdad? Again, mi no por contesta e pregunta black or white, pero mi por duna mi personal opinion y ami no ta kere den esey, pasobra no por conoce un persona on a deep level den tres seconde cu bo a wak den su wowo anto cu bo haya conexion ey. Guys, esey nos ta yama lust. Y e por ta un quimica asi, no? Dus e por ta un vibe cu bo a sinti, si, e attraction e persona, pero cu e ta echt amor, pa mi amor ta bay hopi mas deep. Hopi mas diep ku djis e wowo ta bunita i mas sinti un un tickle. Dus eigenlijk, eigenlijk pa bo yega na na e punto ku bo sa ku bo ta stima un hende, bo mester a eigenlijk aktua no di kurason pero ku bo mente pa bo a konosé e persona pasobra mi ta sinti ku por ehèmpel e kurason no tin no tin wowo. Yes. No, mi ta fully E agree. mente si ta connected cu bo wowo. Yes. Anto e mente si por guia bo. Claro. Dus ami ta sinti cu bo tin cu conoce e persona prome. Y no ta kita si cu bo por tin un atraccion, no. Mi ke men tin hende cu bo ta conoce, bo por papia horas cu nan y no tin, no tin No esey. tin e. No cu bo por, bo ke forsa pero e no tin. Ja. Pero tin hende cu bo tin un attraction p'e, pero esey no ke men ke ta bay ta bo life partner forever and ever. Ja. Manera Disney movies. Pero cu bo ta sinti si cu nos ta compatibel. Mi no sa, nos por emocionalmente connect, nos por papia di topiconan mutuo cu nos ta gusta, nos por echt open up, pa mi esnan ta hopi importante. Y un, un, un tres secondo look entre abo cu un persona Pero capaz ya ta bo sa cu deja. abo ta the one. Sí, di leu mi ta ta sa. Di Di e e momento prome cu el a mirada ya drenta. caba mi imagina nos na altar, ta casa, ta bira bieu. Haya yu, Awo, nieto. Andy, seriously, mane. Nos tur a pasa den esaki, si. Right? Of ta mi so? Abo so, amigo. Oh my God. No, joke. Casi pone mi on the spot. Pero e, e, e por sinti asina. Pero una vez mi ta kere bo ta pensando si caba di pa futuro. Tin e prome tres secondo cu bo wak e persona su wowo e no por ta amor. Pasobra amor ta echt conociendo e persona y su needs nan, no? Pero esei My tambe personal a, opinion. atrobe si nos a papia di Disney, esei tambe ta, ta, ta relatable na, na un pelicula unda cu eigenlijk, uh, paso hasta e muziek ta drenta bo cabes ora bo wak e persona y tambe cu bo gusta. Full programa. Sí. Full gebrainwashed, sí. Y bo por picture e, e wedding nan tambe nan ta, e wedding planners nan, ke Sí. designs nan den nos Sí. cabes caba full proyectando con e ta bay mustra, con e ta bay sinti. Pero esei ta by the way un sign. Interesante, interesante, Sí, e ta un sí. sign ku bo tin un love addiction. Bo ta, bo ta encantá e idea di ta enamorá. No ta matter ken ta dilanti bo. Ja. Yes, so very interesting. You're in love point. with love. Yes, there we have it. You're in love with love. Awo di tres punto ta ku bo semper, ai ai ai, esaki ta spreek mi aan si. Bo semper kier ta den un relationship. Mi ta bay laga abo papia, pasobra ami no sa nada di esaki. Ami esaki no ta na. Sí, ah, ok. Prome, prome ku mi hasi bo pregunta, si ami pensa riba mi mes tambe, no? Looking at my previous relationships, in between di mi relationshipnan, eigenlijk mi no tin mucho tempo. Mi por ta maximo un luna, un luna, dos luna, ku mi ta dus kambia di pareha. Pero e ta algo ku bo ta hasi bewust? E no ta bai bewust. E, e, No? e, e ta gewoon, e ta flow, mi ta kere. Ta flow. Of bo ta on demand tambe. Nah, mi no bisa esei. I'm just kidding, darling. Toma mi number. No, pero gewoon, Number, no. pero gewoon bo sa, e, e, e ta, e con, si e connection t'ei, e flow ta bai, anto ami ta un hende ku no ta gusta forsa nada tampoco. Ja. Dus si el a bai, el a bai. Si Sí. e no a bai, e no a bai. Sí. Awor nos tin e concepto si ku yama monkey barring, mi ke sa, monkey bars, na unda ku bo tin un persona ku ta den un relationship, e no ta bayendo muchu bon, i ya e ta buskando un otro pareha kaba. Dikon? Pasobra eri bo ta buskando un otro persona pa por yuda bo sali for di e relationship Relashon i anterior. bai di biaha den un otro. Exactly. Dus bo tin e e e tipo di categoria aki, anto esei nos ta papiando e ora di un love addiction, pasobra. Pero esei tambe no ta related e ora to lower self esteem? Claro. Lower self love, self worth? Ku bo mester di un hende den bo bida pa abo sinti bo felis? Sí, pasobra I si bo. sinti bo kompleto? Sí, pasobra si bo wak e bon, bo tin miedu eigenlijk di sali for di e relashon ku obviously no ta hasiendo bo happy, pero bo no kier ta bo so tampoko. Ami ta wak asina anto. Ja. Right? Dus mi ta kere self esteem ta hunga un ròl hopi hopi drástiko einan. Ja. Ta make So, sense. sí, ta make sense. I mi por rekonosé mi mes eiden tambe. Mi ta Awor mi ke kòrda. skucha dikon. Ta Next bo mes a punto bisa. ta. Ta bo mes a bisa, dus awor ban No, kuné. e ta no ku mi tabata ègt den un relationship wardando un otro hende, buskando, piskando, pero sí ora ku e relationship kaba, ya kaba tabata fresh riba mi mente sí. No ken ta next, pero ken mi por connect cune di biaha, pasobra mi no ta gusta e idea di ta single. Pero sa hopi biaha bo ta haya tambe e parti di you need a rebound. Anto nan a popularize e tambe to? Si, Den pasobra songs, eigenlijk no movies. no ta encurashando bo eigenlijk pa ora cu bo no ta cu un pareha pa bo echt concentra mas riba bo mes. Yes. Bay traha riba bo mes. Pero no, busca un rebound. Si. Pa bo sa ke sla otro banda, anto. Wow, pero esei ta deep, bo sa? Esei Anto ta sigui. deep. Pasobra di bèrdat nos ta hañando e mensahe ei, pero inkonsientemente. Pasobra bo no ta ègt para pensa, pero un rebound no ta duna bo e chèns di ni reflehá kiko a bai fout den e prior relationship, kiko abo por drecha, kiko e por drecha i kon pa move on, pero no. Ya bo ta on the next person, i by the way, bo por hasi e otro persona hopi daño tambe. Pasobra por ta e ta full kla pa un relationship i abo, hmm. I abo Well. eigenlijk si bo si bo ta adikto na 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 amor eigenlijk E por ta ta make sense of no? Ku bo no kier pa e relashon kaba eigenlijk? En principe si. Pasobra si i no. Bo sa ku bo no ta Si. felis pero bo no kier pa e relashon Well, kaba. si i no. Si, dikon? Pasobra si bo tin hopi miedu di rechaso i e persona ki ta duna bo mi ke men somewhat love, pasobra bo ta einan, right? Dus bo ta haña un flow di love, bo lo no kier pa e kaba. However, si den e mesun relashon aki, by the way, por bai añas sin biaha, for some reason bo no ta hañando e amor ei mas, e affection, pasobra tin konan pa traha riba dje, komunikashon mester drecha, a bin e e obstákulonan. Si bo tin un love addiction, bo ta laga e pareha ei. Pasobra awor kinan bo ta on to the next conquest ku ta bai duna bo e e needs nei Oh, di. ya, bo komprendé verschil awor. Bo ta kòrda e honeymoon effect? Ora bo Sí, konosé un sí. hende nobo ta manera, oh my God, Sí. nos ta manda otro messages, e ta sinti manera un, un, nan ta yama e butterflies? Ja. Pero ora bo ta komprendé tambe hendenan ku ta eigenlijk ta preferá di ta single. Do explain. Ku semper nan lo keda haya e butterfly effect einan. Semper nan lo keda sinti e E vlindertjes den bo buik, anto una bes ku e vlindertjes ne kuminsá muri, ya, on to the next, Ja, next e ta make vlindertje. sense, sí. Next adventure, Sí, básicamente. pa bo Sí, e ta nunka, make pa bo sense. no kai den e parti di e honeymoon phase ku ta kita. Sí. Pasobra inderdaad un, un long term relationship, e honeymoon phase e ta fade despues i bo tin ku actually traha riba e relationship. Ja. So it actually makes sense. Ja. Mi no a pensa asina. Alright, so e next, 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 next sign ta you date anyone that shows slight interest. Ke men anyone, mi ke men anyone, Andy. Ku mustra un tiki interes, un, un Facebook uh, message of bo ta un kaminda, nan ta smile ku bo, ya bo ta kla kaba pa, pa potentially date e persona aki. I pensando ku bo ta bai forma un relashon. Sí, ban, ban pone énfasis ei riba. Mi no ta papiando di djis un light flirt ku bai Sí. have un tiki fun. Mi ta papiando echt ku bo kumsa project, lokual bo menshoná, tres sekonde di, di eye contact. E muziek a bai on, bo wak bo bruid. E flornan. I bo tin bo wedding planeá. Sí. I bridesmaids i tur esei. Ya ba, cosa? Ya ma Sí, paso, Andy kaba basi makeup. Danki. Paso si bo pensa, mi, a, a, ami anto ta un hende ku mi no ta sera mi porta of limitá mi mes pa of husga un hende di biaha. Mi ta kere tòg e ta importante pa bo sali ku un hende. Sigur. Pa bo konosé. Sí. Dus, no ku, dus bo ta bisa, por ehèmpel, si ami ta asina, e ora mi ta sali ku ken ku ta, of no? No. Ami ta full pro e idea di ta open. Es mas, mi ta komprondé bo, pasobra ami tambe ta asina. Mi no ta konsiderá mi mes superficial ku e tin ku check e box aki, si no, bai. E úniko fasioso ta ku ora bo a kabi konosé e persona, dus el a flirt un tiki ku bo i atrobe den momente bo tin un agenda kaba. Esei ta e diferensia. En bes di djis duna bo mes e oportunidat di sinti kon e persona ta sinti, kon kon nos flow di conversation ta bai, no, ya bo ta bes ta wak si tin e renchi na su dede, ki posibilidat por No ta basic e tin. checklist den bo den bo den bo kabes. Sí, si e no ta related ku no ta un achte primo, tambe ta konta. En ta ex di ken. Sí, sí. Osea, ya bo ta bezig ku tur esei den momente, formando, bo no ta den presente mes mas. Pa mi, amor tin hopi di haber ku kon bo ta sinti den presente. Ja. So, very interesting um, punto. Number 5 ta tambe ku bo ta try di please bo partner dimas. Ku bo ta go overboard. Abo yigi mak mee esaki? Sigur. Vertel. Den mi previous relationships nan tambe prome ku mi a bira konsiente di e e power di self love, traha riba bo self esteem, unda ku eigenlijk bo no ta depende di otro persona pa bo ta felis. Prome ku mi a yega na e etapa einan mi tabata asina. Den pasado den mi otro relacionnan. Dus unda cu eigenlijk mi felicidad tabata depende si mi pareha ta contento, si e ta feliz, si mi a surprise cu algo, si mi a regal'é loke e tabata kier, si e si e tabatin dolor di cabes, si mi a zorg pa mi a dun'el e remedio cu e tabatin mester. Dus semper pendiente pa su estado emocional en general ta bon sin worry cu esun di mi mes. Ke men basikamente si e ta kontento, abo ta kontento. Sí, anto sin spera a kambio tambe bo sa ku bo ta haya e mesun investment ku bo ta hinka, ku bo ta haya bek. Dus esei mi ta kere ta full related to bo bo self esteem tambe i i bo nesesidat di tin e persona ei den bo bida pa abo por ta felis. Imagina bo. Anto e ora ta klòp ku loke bo a menshoná un ratu pasá ku si e persona no ta den bo bida, bo ta haya tur e afkikverschijnselennan einan ku eigenlijk bo no por sigui biba. Anto, aunke bo a menshoná algu klave, ku bo, uno, bo no ta bes ta wòri ku bo mes, i di dos, e persona no ta dunando bo bèk tampoko lokual ku abo ta duna na e. So eigenlijk bo tin un adiccion na un hende cu no ta meet bo needs nan. Mi no ta bisa tin cu meet tur needs, pero mi ke mene ta un un. Anto bo sinti cu e facioso ta cu hopi biaha ora cu bo ta asina, e otro persona sa. Si, bo ta kere bewust of e ta sintié E sa. E sa cu e ta mescos un mucha. Ami ta kere anto, porque ami ta fout mas. Manera un mucha cu ora cu e kier algo e ta yora. Si e no hay'el dor di yora e ta grita. Yes. Si e no hay'e dor di grita e ta tira kurpa abou. Si e no hay'e dor di tira kurpa abou e ta kuminsá kibra kos. Dus, inkonsientemente, pasobra bo sa e efekto ku bo tin riba e persona ku e nivel no ta gelijk na esun di bo, bo por por ta e ora esei inkonsientemente take advantage of that. I wòrdu manipulá? Òf dus ya ku e persona por manipulá bo fásil? E ta fásil, e ta fásil pasobra, pasobra ami ta allow esei tambe. Dus e no ta kai solamente bisa un kulpa riba e otro persona einan, pero ta ami mes ta letterlijk poniendo mi mes riba un teblachi di oro, mas tenche henter anochi pa make sure ku e teblachi ta blink. Ya, imagina bo. Dus e ta eigenlijk p'e banda bo mester ta, bo mester ta honesto ku bo mes tambe ku Hey, ta abo tin un problema eigenlijk. Sí. Pero esaki nos por yama e lack of boundaries, dus door cu bo, sí. bo tin e love addiction y bo kier su amor supuestamente, sí. bo no ta bay bisa cu esaki ta hurt me of esaki ta mi grens of esaki echt mi no ta acepta of te kinan e, e ah, mi no ta, ah, e tempo ya mi no ta conoce grens. Uf. Y, yeah. e, bo ta repara tambe el afecta mi relacionnan cu famia, amistadnan, yes. cu eigenlijk um, Promé ku bo tabata den relashon, bo tabata tin hopi mas tempu ku nan, i ora bo ta den relashon, direpente bo a lubidá nan eksistensia pasobra bo ta pendiente di e otro persona. Imaginá bo. Pero hopi biaha esaki ta pasa i ta pasa, mi ke bisa slow, pero ni slow. Actually lihé. Si bo tin un love addiction, bo ta drop everything pa e persona ki nan bo por pone riba te blachi. Sí. So, no, very, very interesting point. Mi cel a caba di block, pero mi habia back. Um, trouwens, trouwens, prome cu nos bai na e siguiente punto, mi ta ta kia bo opinion si riba algo. Bisa. Ora bo menciona cu bo ta purba di tene bo pareha contento door di, hey, e tin dolor di cabes, tur su needs nan, bo ta bezig con e. Eigenlijk e un tiki for di miedo tambe, dus miedo di perdele? Sí. Of miedo di wòrdu rejected? Of bisa pasobra mi no hasié? Entre otro, entre otro. Si mi no hasié ta bai buska un otro hende pa hasié of algo asina. Mi ta kere esei tambe lo ta parti di dje. Sí toch? Sí. Esei a gewoon bin na mi mente dikon pasobra den e buki ta menshoná, i nos a papia di e ego, si komo un par di episode pasá, pero e buki ta menshoná ku ora bo ta bo ta date a base di bo ego, e amor ta basá hopi riba miedo. Dus e no ta e amor di berdad, pero e amor di laga mi no wordo rechasa, laga mi no wordo rechasa. So esei ta ta hopi interesting ku bo a I en berdad ora bo ta date pa bo ego, bo ta soporta hopi mas kos djis pa bo keda den e relashon einan ku ta mustra bon den bista di otro hende. Exacto. So very interesting point. Very interesting. Aha, mi ke sa nos a kinda papia di esaki kaba, can't stay single for long, fear of being alone. Mi ta sinti ke ta bai hand in hand si ku e monkey barring ku nos a kabi menshoná, dus ku bo no por. Bo sa, mi ta kere tin di haber hopi biaha tambe en berdad si bo ta, vooral si bo ta den un relacion di hopi aña. Bo sa si bo ta den un relacion di dies aña, eigenlijk dos aña, tres aña, ya caba ta hopi. Pasobra eigenlijk un persona mester por ta su so tambe y no sinti malo. Pero naarmate e tempo pasa cu bo ta den un relacion, bo tin cierto custumbernan tambe cu ta bin acerca. Anto, kosnan ku bo ta kustumá ku bo ta hasi huntu òf ku bo sa ku semper e otro persona t'ei òf ta take care di this or that. I despues si bo tambe ta evaluá tur eseinan si bo ta bai, kon ta bisa, sali for di e relashon einan, kòrta esei. Yes. Pa ku e miedu atrobe pa no ta bo so. Òf pa ta bo so. Yes. Pero ora ami lo puntra mi mes, pasobra mi por rekonosé mi mes den esaki. Si mi no kier sali for di e relashon, anto keda mi so. Kiko, kiko esei ta purban di bisa mi? Ki informashon tin einan? Mi ta sinti ku mi falta amor di mi mes? Mi ta lacking algo? E ta make sense? Sí, e ta make sense. Bo sa kiko ta un konseho ku mi yegi duna un hende un biaha? Ora ku el a bisa mi ku e tin, e no por sali di e relashon òf e no kier sali di dje pa miedu di ta su so. Anto mi di kuné, bo sa kiko ta mas erg ku esei eindelijk? Ta den e relashon i ta bo so. Uf. Sea hit home. Ja. Sí. Paso pa bo yega te n'e punto ku bo ta eigenlijk evaluando ya kaba pa sali di e relashon, por ta pasobra bo ta sintiendo bo mes bo so kaba. Yes. I bo ta bibando bo so kaba. Anto, dus e e konekshon emoshonal einan no t'ei mas, anto e ora eigenlijk bo ta kai den un soledat. Yes. Paso. E t'ei físikamente? Sí. Pasobra ami, ami por ta sinta banda di bo awor aki, nos ta papiando, pero stil mi ta sinti mi mes, mi so. Pero esei tin pur di haber ku no tin e konekshon emoshonal mental bo ta kere? Dus ku ounke bo ta aki E nanan, bo por. disconnect. Sí. Mi ta Nos por kere. papia oras mes, pero Sí. bo ta sinti manera. Of no tin nada mas di papia. Ya, tambe por. Sí. Anto imagina bo sintiendo esaki ku bo pareha, ku bo ta drumi banda di dje tur anochi. P'esei. Sí. Dus basically bo ta muriendo un tiki di paden. Bo bo ta bo so caba. Pero dilanti sociedad bo ta den un un relacion. Anto bo ta usando eigenlijk bisando bo no ke sali di relacion pa bo no ta bo so. Dus Yes. na e momento ei ku mi a duna e conseho einan e ta un momento echt confrontational pa e persona mes. Sí. Pa pa e realisa tambe ku eigenlijk Si bo ta dealing cu esey caba, ba ba surpass e caba. Sí, ya ba pasa e grens. Sí. Esey ta un un clear message cu this is not the relationship for you. Sí. So mi ta kere e concepto tambe di unfuckwithable ta bo tin cu kies bo mes. Bo tin cu kies pa bo mes y kies pa bo felicidad. Y e no ta egoista. Not at all. Mi ta kere nos tur merece un pareha cu ta emotionally connected na nos, right? Sigur. Pero eigenlijk nos tur, we have to go deeper, nos tur meresé di no mester un pareha. Yes. Dus no sinti eigenlijk e necesidad Yeah. di bo mester di un pareha pa bo ta feliz. Uf, that was deep. Yes. Dus basically ora bo ta unfuckwithable bo no tin e need ei. No. Yes. E nan nos ta supposed di kier yega. Sí. Yes, Dus yes, bo sa ora yes. ku bo tin un pareha e ta leuk. E mester ta leuk den sentido ku e e It has some added value to you, pero si e pareha no t'ei, sino ke men ku bo bida a kaba. Ke men e ta mas un want i no un need. I feel that way. Yes. Por ta mi ta robes. No, no, e ta zona, e ta Por ta zona mi ta basta robes. logis. At least el a switch un bulb den mi kabes ku mi ta manda, hey, Andy, basta intelligent. No, e ta make sense. E mester ta, e mester un want i no un need. Ora bo ta unfuckwithable, Bo ta ku un persona pasobra bo kier ta kuné, pero no ku bo ta sinti ku bo ta adikto na e persona, ku sin dje bo no por drumi, bo no por kome, bo no por funshoná mentalmente. Pasobra bo ta haña esei tambe ku ora un persona wòrdu rechasá pa un tempu hopi largu e no por ni traha drechi, depression total. Sí. E ta mesun kos ku semper, por ehèmpel, si bo ta den e relashon einan i semper na tur desishon bo ta bo ta tuma e desishon a base di loke bo ta kere e lo kier, Pero no abo ta hasiel a base di loke bo ta kere abo ke, of loke bo sa ku abo ke. Pasobra tur hende eigenlijk tin un opinion. Awor e ta keda na kada persona si nan ta saka e opinion einan. Anto si mi sa ku mi, si mi sa ku mi opinion ta bai kousa ku abo no ta bai ta kontento ku mi, dor di ta unfuckwithable, e tipo di situashon einan tambe mester ta oké. E no mester kousa un pelea. Dor di ta unfuckwithable, mi ta respetá esei. Yes. I mi ta verwacht ku abo tambe ta respetá mi opinion. So basically bo por gewoon agree to disagree. Si mi opinion ta diferente ku di bo, esei no ke men ku mi no ta stima bo. Yes. Love it, paso tin hende ta pensa ku mane, first of all, of mi no ta bisa mi opinion tampoco, paso mi ta wòrdu rechasá, si no físicamente, mentalmente, of ku mi tin un problema grandi. Ku si nos no, nos opinion no ta on the same page. So, no, m'a gusta ku bo a menshoná esei. I like it, Thank Andy. you. Validating. Sí. No, joke. So, um, no nos a keda, Andy? No nos a keda. Esei ta e señalnan ku si bo rekonosé bo mes den señalnan aki, esei ke me importá, eigenlijk bo tambe tin ku evaluá un rato si bo ta Stima pa stimashon of bo ta eigenlijk adikto? Yes. I kòrda bon, e tópiko aki eigenlijk ta nobo pa nos tambe. Awor aki Jen mes ta bezig ku e buki ku e ta lesando. Anto trouwens, basta confrontational. Tin puntonan ku mi ta ègt lesa ku mi ta rekonosé sierto kosnan ku mi ta mane, oh my God. Mi mes no tabata sa. Ke men si bo mes ta hañando e reakshon aki tambe, we understand. We get it. So, punto number shete, bo no tin un identidat ora bo ta bo so. I ku bo so mi ke men single. Ja. So, um, den e I boek... p'esei e ta, e ta klòp ku loke bo a menshoná tambe, ku p'esei bo ta eigenlijk buska un otro hende pa bo sali di un relashon i bai di biaha den un otro relashon. Pasobra ta den un relashon ta parti di bo identidat e ora. Exactly. Pero bo ta kòrda e episode ku nos a bai deep over di e konsepto di I am not enough? Oké, nos ta papiando di self-worth. Pa mi esei ta hopi mas deep ku self-esteem i ku self-confidence. Pasobra self-worth ta manera mi ta worthy pa ta akinan, mi ta goed genoeg ooit. So ora bo tin un feeling hopi deep di I am not enough, di berdad bo ta go into hunting mode mi ta yam'ele, echt buscando e un persona ey pa completa bo. Y by the way sociedad ta kind of brainwash nos si cu e idea aki, den e sentido cu mi no ta completo, mi tin cu haya mi other half y mi soulmate pa por completa ami y pone ami sinti cu mi ta completo. Mi no ta agree cu esey at all. Pero mi ta sinti tambe cu nos a papia di Disney movies, e bukinan hopi bia ta bende nos e idea ey. Of ta mi so a ripara esey? No, y nos ta cumpra nan tambe. Nos ta cumpra nan y Ta replay bende y nan nos ta, cuanto y nos binti ta biaha. cumpr'é. Pero kico abo mes ta pensa, Andy? Un hende mester bin anto completa bo? Is that a thing? Bo sa, bo, mi ta kere ta asina aki. Bo, dor ku bida no ta bin ku un, un buki di instructions, e ta fácil pa bo wòrdu brainwashed by what is popular. Anto what is popular hopi biaha ta benefisiá komersio, ekonomia. Yes. Dus e idea di abo mester kasa pasobra si bo kasa, Ora mi ta si mi sa ku bo ta bai hasi un bruid masha grandi mes. Ora mi sa ku bo kier bai buska un kas pa bo biba den. Ora mi sa ku bo ta bai tin mester na auto. Yes. Pero asina e sosiedat ta traha. I ami ku ta den real estate ta wak esaki. Bankonan ta asta bisa bo sa bo bo entrada ta halto, e ta bon, pero dor ku bo no tin un pareha, bin bek ora bo sa. E ta traha emoshonalmente riba bo. Awor mi haña mi tin busca un pareha pa mi por hacer un hipoteka. So sorry pa bo sa onderbreek bo, pero esta todo basta interesting. Bo sa anto ora e tin su efecto riba bo, cu door cu no tin un guideline specific con pa biba, si bo no tuma e decision pa hiba un bida manera cu abo kier, e ora ta facil pa bo laga sociedad dicta y dicidi pa bo con bo bida mester ta. Y ta pone bo sinti tambe cu si bo no biba di e forma aki, bo no ta suficiente. No. Bo no ta bon suficiente. No. Bo no ta bon di cabes. Ba flip, right? Kico ta pasando? Sí. Anto ora tur hende mi ke bai haci un intervention cu bo, pasobra ay pober Jen tin 30 aña, ainda no tin pareha, ainda no tin yiu, en tin cas, en tin nada. Fica. Bo sa? Terwijl di paden mi ta thriving. Pero, no, e ta make sense y mi ta glad bo a menciona esey, pasobra mi ta corda hopi biaha nan ta bisa cu e pisca te ultimo pasa cu e ta den e awa, right? So esey sociedad ta haci cu nos. Sí. Bo ta gewoon, bo ta naci anto esaki ta e agenda cu tin. Y wak pa bo casa pasobra sin un casa, Sí. bo no por yega na e cas, Sí. ke yu, ke auto, SUV. Y terwijl no tin ningun regla, ningun caminda, con eigenlijk abo tin cu hiba bo bida. No. So, very deep. Vooral ora bo menciona di sociedad ta thrive y economia ta thrive. Pasobra nan ta thrive di e belief cu nos no ta enough. Ke Sí. men, mi ta glad bo a touch esey. Sí. So, lack, no, m'a bisa esey caba lack of identity. Ocho ta, compatibility does not matter. Dus cu bo por tin diferencianan grandi den bo core values, cu core values mi ke men Mi ta super in love cu Andy, pero Andy no kier yu. Anto ami prome cos cu mi tin riba mi agenda Bo ta kier cu yu. mi kier yu, right. Pero bo ta settle. Sí. Dus ami, pff, mi no ta into open relationships. Anto mi ta bay date un persona cu e prome cu el a bisa mi ta cu e Open no ta relationship. Sí. Pero no, amor ta vence tur cos, right Andy? So, So, si bo tin e mindset ku amor ta tur kos i bo no ta ripará ku tin otro kosnan ku bo tin ku hou rekening kuné, hopi biaha bo tin un love addiction pasobra bo no ke wak e persona pa ken e ta. Ja. Por ta boso style di pleita tambe ta full off. Por ta abo ta hopi calmo, pero e no. E ta bai den modo di ataca, punta dede, terwijl abo ta hopi calmo. Si e persona no ta dispuesto pa reflect y no cambia, tin un chance cu boso no ta compatibel. Ja. Pasobra e no ta bai work out pa mas cu, ja, mi no sa, un par di aña. Pero bo sa relationship toch ta mi ta sinti ta un tiki mas ingewikkeld ke esei si. Duna e bo punto di bista. Tin hopi cosnan cu por ehempel, E manera di pleita, yama e pleita, discutí, ta un parti di un relacion. Dus cu bo no por pasa basa bo decision completamente riba esey. No, sigur cu Dus no. tin otro aspectonan tambe cu eigenlijk por ta bo no ta compatibel riba un aspecto, pero por ta riba ocho otro aspecto si bo ta Sí, compatibel. no, claro, sí. Dus pero loke bo bo ta referi na dje ta bo mester wak e totalidad e ora. Exactamente. Anto con bo ta, con e relacion eigenlijk ta atrobe ta dunando bo un added value. Yes, ke men. I si no tin un added value, e ora bo sa ku eigenlijk no tin un kompate, kompa. Tibilidat. Danki. I know, e ta duro pa bisa. Pero esei e ta, Andy. Si bo tin un adikshon na amor, bo no ta ni Bo ta overlook tuma. tur esei. Sí. I kon nos ta yama nan red flags? Ja. Nan ke men, nan ta mustra red flags di trempan kaba. Pero nos ta mane ciega. Sí. Bo tin e love goggles. Aha. Wedding planea. Bo tin Andy geboekt caba pa make-up. Ami ami keda den un relacion cu den e prome luna ya caba el a pone cacho pa mi. Di berdad? Den e prome luna? Den e prome luna caba. Y m'a keda den e relacion. Y m'a culpa mi mes. Sí? Pero e ta door di un love addiction bo ta kere? Bo kier su amor? Sí, claro. Ya, ya, ya. Claro. Y atrobe self esteem ta down to the floor. Dus i teme i mi a pone mi felisidat den su man. Dus e tata tin e poder. Ama mak mi ku mi ta ta sa ku mi no ta kompatibel ku un persona i mi ta tin planea kaba den mi kabes ku mi ta bai end relationship, of course den un manera netjes, pero mi ta ta sa kaba ku e no ta bai work. Mi ta tin lunas observando ku bo sa e no ta bai work. Andy, bo ta kere ku aunke mi tine pensa, planea, e anochi ku mi a kibra ku e persona aki mi no por a drumi. Es mas dos tres siman holo mi a bai den full withdrawal. Anto e nan ta mustra bo ku mi tabata tin un adikshon. Pasobra e mente sa ku esaki no ta amor, pero e kurpo ta bisando mi, Jan, unda bo rutina ta, unda e persona ta, e brasamento, e affection, anto mi ta haya esei alarming. Pasobra ni ku bo prepara mental e kurpo ta bai bisa bo, e meskos e sigaret, right? Unda bo a keda, unda e nikotin ta. Ta berdad. Yes. So esey tawata e signs nan cu bo lo por ta un persona cu lo ta easily addicted na e idea di ta in love. Okay. Pero awo, na mi wak unda mi tene ke. By the way, nos tata kier a puntra tambe na e audience cu si by any chance boso tambe a yigi mak mee algo asina ey, dus cu tin un a yigi pasa di un experiencia cu bo tabata adicto na un persona y no in love, please share cu nos pasobra lo ta interesting pa scucha boso perspectiva as well. Y mi ta casi sigur eigenlijk e topico aki ta ta nobo pa bo tambe si bo nunca a pensa riba dje. Pa mi mes e ta nobo te ora cu Jen a papia cu mi over e topico aki. Mi ta haya sumamente interesante pa nos comparti nos experiencianan, nos punto di bistanan tambe. Pero si e ta nobo pa bo, E reflexion aki, bo por share esey cu nos tambe. Sigur. Cu eigenlijk bo nunca pensa riba dje. Anto si bo nunca pensa riba dje, por ta bo lo pensa cu bo nunca ta asina. Claro. Awor e ta, e ta, e ta diferente tambe, of e por ta tur dos banda, no solamente cu abo ta asina, pero por ta abo ta tin un pareha of tin un pareha cu ta adicto Na bo. Na bo. Pasobra esei tambe tin su efecto. Tambe tin su influencia riba con abo ta hiba bo bida. Sí. Dus atrobe mi ta haña hopi, ya, nice ta un un palabra straño pa usa, pero mi gusta cu nos ta haña awareness aki. Pasobra ta hopi confrontational, ban ta honesto, y ta pone bo pensa di berdad Eigenlijk e nunca bo no persona. Atrobe no tin no tin lesnan over di esaki na scol. No. For di chikito atrobe e les ku nos a haya ta di Disney. Sorry, mi no ke pa Disney zona malo, pasobra mi ta gusta Disney World, mi ta gusta nan peliculanan, pero si bo pensa riba un deeper level, manera bo mes ta bisa, kiko eigenlijk e mensahe ku bo ta programando den e mente young chikito einan? Sí, very interesting, por ta bo hasta sinta pensa manera kiko ta e idea of expectativa ku ami tin di amor, kon e ta zit eruit pa mi, i ban wak si esei ta klòp ku realidat. Ja. Kua ta e otro parti ku bo tin pa kompartí? Sí. So awor nos ta bai n'e signs nan direct, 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 hopi confrontational, Okay. ku di bèrdat nos ta adikto na nos partner i no in love. Oh, awor nos Ke ta men bai awor check e- si di bèrdat bo ta adikto na e Sí. persona ku bo ta kuné awo. Awo, awo, ke men ban Okay. dive deep. Ban Mi tin check. un tiki miedo ke men si bo wak mi ta si straño, Andy, I'm sorry. E koki ta basta confrontational. Okay, ban check, ban check. Ok, number un, bo no ta sinti bon of completo ora bo partner no ta ei. Y nos ta papiando aki nan gewoon haciendo hobbies unda cu e no ta presente. Bo ta na un fiesta di famia y e no ta presente. Abo a mak mee algo así? Así, I've been there, cu a menciona un par bia caba. Cu si eigenlijk bo ta sinta na un fiesta di famia cu normalmente ora bo ta ta single bo ta enjoy having a blast. Anto awo cu bo ta den relacion y e persona no t'ey, eigenlijk bo, abo t'ey nan fisicamente pero mentalmente bo no t'ey tampoco. Pero Bo ta mentalmente ki bo ta. pendiente, pendiente unda e ta, kiko e ta hasiendo, e ta ok, e ta stima mi, e no ta stima mi, e no a bin, dus seke men e no ta, e no a kompaña mi, seke men e no ta stima mi. Of kiko e ta hasiendo, Aha, ku kiko e ta ken. hasiendo, ku ken. Dus bo ta keda semper bezig atrobe bo atenshon ta riba e otro persona. I e tempo ni abo ta sinti bo hopi mentalmente afo i segior na e lugar ni, dus bo ta den bo Claro. telefon gewoon constant. Claro. Yes. Puntra mi kosnan di e tempo ei of ora nan konta eksperiencianan, bo ta kòrda na e fiesta kiko a pasa? Ami ta kòrda. Bo ta den esel. Ami ta kòrda pasobra mi no tabata emoshonalmente einan. Yes. Mi tabata físikamente Yes, einan. yes. Pero mi mente tabata bezig ku, oké, mi pareha no t'ei. Ya, e ta make sense. Ke e feeling ei ta gewoon, bo ta sinti bo incompleto. Sí. Bashí. Sí, eigenlijk. Uf, sí. Full, completamente. Sí. Bo ta kere tin di haber tambe ku e effect di I am not enough, e feeling ei di wanneer. Mi ta completamente sigur Sí, ku tin di no? haber ku e feeling di I am not Oké, enough. Esei a come to mind Pasobra bo ta real pone quick. atrobe bo felisidat den man di un otro hende. Si e hende no t'ei, bo felisidat no t'ei. Basta diep. Bo a skucha esei? Basta diep. Oké, wak. Punto number dos ta, bo ta on top of the world one day y extremely low the next. Kiko abo ta interpreta about esei? El a bisa mi ku el a gusta masha hopi mes ku mi a kushina p'e. Fantástiko. I feel like the best partner ever. Anto pa atardi, por ehèmpel, Mi a hasi un afspraak ku ne, anto el a cancel. Anto era di repente all mi happiness ku mi tabata tin a bai down the drain. Pasobra el a cancel riba mi. Pakiko el a cancel riba mi? Anto e nan ta Pa ken el a kuminsá bai? e, e Unda ta bai? mental Sí. thing atrobe di Aha. manera. Bolbe kuminsá kuestioná Si e ta stima mi, no si e ta ta stima stima mi mi. òf no. E ta Kiko mi a hasi malo pasobra e no ke pasa tempu ku mi. Anto I have to share this pasobra eigenlijk ta dor di mi kasá ora ki Carl el a siña mi esaki ku esei no tin nada di haber. Sí, pero hopi di Mi ta nos no asina sa. kontentu ku el a Sí. siña mi esei. Pero kiko el a bisa bo of kiko? El a mustra mi, ah mi ta konta tur hende esaki. Aha. Ora ku mi tabata pidi Carl pa sali ku mi tabata nenga mi si tin otro afsprak. Uf. Awor ami no por imaginá mi mes a hasi algu asina. Ami sa mi ta mi a kuminsá sali ku Jen. Mi sa ku por ehèmpel mi tin afsprak ku mi famia, pero Jen a bisa mi, ey bo ta pa mi ocho or. Sigur? Ya. Shit ora mi a imit'é. Uf. Pero ora ku mi a konosé Carl, anto e ta bisa, ah no, mi no por. Pero esei no ke men ku e no ta interesá den mi. Esei ke men ku gewoon e tin su espasio, e tin su afsprakennan ke tin. I su otro priorities. No ku Sí. abo no ta un priority, Juist. pero e tin un otro Tin afspraak con otro diferente hende. prioridat. Ja, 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 Anto ja. abo no ta e úniko prioridat. Anto ora bo ta opseshoná ku un persona of of adikto, e persona ta bo úniko prioridat. Uf, ke bo ta drop anything. Sí. I kore bai serka dje. Asina mi tabata. Uf, mi ta wonder si anyone ta sinti aangesproken. Si, si bo Asina ta mi sinti tabata. aangesproken, please laga sa. Paso very interesting. Very interesting tambe di Carl, ke lo gewoon bisa bo aki ku no. Sí, sí. Hopi biaha bisa mi no. Gewoon no. Pero Pero honestly, tabata un learning experience, anto Claro. a very good Pero learning Andy, experience asina pa mi. mester ta. Sí, asina mester ta tambe ku tin clear boundaries. So mi ta ripití pasobra esaki ta hopi importante, bo no ta sinti bon ni kompleto si bo partner no ta ei. Ja. So di dos ta, no, nos a nos a papia di dos kaba ku ta bo ta on top of the world one day, e komplimentnan, pero Aha. ora ke no ta show up bo ta kuestioná Atrobe bo tur ba kos. kai den mesun dip. Yes, i di tres ta, ui, bo ta adikto na sèks pasobra no tin otro manera pa haya su full attention. Wow. Mi ta beniut ke abo ta pensa. Bo ta Mi kere ke mi esaki ke bo ta un splika mi prome. Splika. Den e sentido ku bo ta buska su. atencion emocionalmente, bo ta purba di papia cune, por ta bo hasta pleita cune leu leu of bo ke bisa hey hallo I need I have some needs, duna mi amor. Pero si e persona vooral si e ta emocionalmente unavailable esey ke men emocionalmente e no ta ey pa conecta cu bo, por ta su mente of emocionalmente e ta un otro caminda, bo ta bay busca e true sex. Dicon? Pasobra esey ta e un actividad na unda hopefully bo tin su full atencion. Tur su Hopefully. senses. P'esei mi a bisa Hopefully. hopefully. Pasobra awendia mi ta wak ku. Pero hopi hende mi ta sinti ku ta link amor ku seks. Den sentido ku ta link un relashon. Si un relashon atrobe basá riba pelikula, ku dos, tres biaha, kuatro biaha pa dia bo mester tene relashon pa bo tin un relashon eksitoso, tambe ta a base di eigenlijk loke influensia di afó ta pone preshon riba un relashon. Yes. Pasobra no tin ningun kaminda pará ku bo mester tene relashon seksual tur dia, por ehèmpel, kada dos bia pa dia, por ehèmpel. Instructions manual ku No, no no ta ta, no ta eksistí. eksistí. Anto e Yeah. ora bo ta bai pone preshon i tambe riba un relashon, anto por ta kos ta masha bon entre ami ku bo, pero djis pasobra ku no ta tene relashon seksual tur dia, Esei ke men mi relashon ta un frakaso. Of esei Claro. ke men ku I am not good enough. Yes. Esei ke men e no ta haya mi atraktivo. E tin, e mester tin un otro hende. Pero a pasobra ku ami tin e impreshon einan of e pensamentu ku si nos no tene relashon seksual esei ke men ami no ta bon sufisiente. I si bo wak bon tin hopi series tambe nan ku ta bezig ta brainwash nos ku e idea aki ku bo mester ta aktivo seksualmente shete ocho biaha pa dia mi ta hesei absurdo. Ja. I by the way bo por tin esei tambe Sí. ku bo no ta sinti konektá, kon bo ta yam'é, intimacy? Ja. Ku bo no tin e konekshon emoshonal ei. It doesn't matter si bo a hasi seis biaha mes, pero si bo ta bay kere media atrobe su idea di kiko ta supposed di ta, anto ora tòg at the end of the day. Bo a hasi e tres biaha pa dia, keda sinti bashí, pero bo ta un bon kasá. Yes. I adikto na amor. Pasobra Sí. segun abo, bo haya su atenshon tòg? Ja. Even si e ta físikamente. Ja. Bo haya su atenshon. Ja. Nos tin tambe, ah, nos a papia un tiki di esaki, si ku bo ta anso, ansioso henter dia ku e idea si nan ta stima bo òf no ta stima bo. Vooral Dus si e gewoon- persona no t'ei. Of ei, no, vooral e ora sí, pero hasta si e t'ei mes, anto bo ta keda, ora bo ta obsessed ku un hende, of adicto na un hende, eigenlijk bo wowo no ta kita for dje. Full stalker mode. Si bo ta gana wak televishon, pero eigenlijk mi wowo ta akinan check Jan out, wanneer Jan ta den su telefon, dikon e ta den su telefon, ku ken e ta bezig den su telefon. Ami no manda yun message of den group chat ku nos tur ta den, ami no haya nada. Mi ta bai check mi telefon, si ta sigur ku mi no haya nada den mi Ke men bo telefon. ta basically full pendiente kuné i bo no ta ni paying Mi attention. no ta wak e pelicula of loke nos ta bezig ta haciendo. Pasobra mi Full ta pendiente pendiente. di dje. Wow. Been Gastando there, hopi done that. mental energy though. Sigur. No, I've been there as well. Been Ku bo there, ta play done tambe that. masha presente, no? Bo ta Aha. play casually, check bo phone, pero bo sa ku bo ta hopi bezig. Eigenlijk kuné. Yeah, so. Hey, bo haña bo tin biaha den auto, mi ta e peligroso, no? Bo ta bo ta stuur, anto eigenlijk bo ta wak riba bo telefon, anto bo wowo ta eigenlijk einan. Sí, pasobra bo ta Bo ta bo ta hallo. bezig ta stuur, bo bo bista mester dilanti, pero eigenlijk bo aki banda bo ta wak. Sí. Of otro banda, depende si e Claro. auto ta Si bo right hand tira side un, of un no. glimpse manera ta ku ken e ta papia, Sí. mihó ainda, right? Bo sa, anto tipo di preokupashon ei, eigenlijk si bo ta sigur di bo mes, si bo ta sigur di bo relashon, e konan ki no mester preokupá bo. No, pasobra bo tin e feeling ei di paden, right? Sí. Ku all is good, ku by the way, bo tin balor. Manera si echt e ta interesá E den ta otro mesun kos, hende. e ta mesun kos ku, por ehèmpel, ora mi a bisa bo ku Carl a nenga, nenga di sali ku mi, E por ta kombersando ku otro hende, e tin afsprak ku otro hende, kòrda bon, si por ehèmpel na trabou nan a pasa den situashon ku nan dos a pasa huntu òf den grupo whatever, dikon nan no mag di sigui papia? Dus ku men konektá na un manera normal. Sí. Sí. Awor, esei no mester duna bo e gevoel di ok, I'm not enough oso, e ta suppose di tin atenshon pa mi kompletamente. 100%. 100%, pasobra ta hende dia ku su kolega kaba na trabou, anto dikon Sí, ku mi dikon ora aki. atrobe, right? Aha. Importante just having a moment, manera bo a menciona. Pero atrobe, no? Fear based, ego based. Anto Yes. nos a normalisa esaki. When? When? Jeez, it's not exhausting, It actually. is, Pero it been is. there, done that as well. It So nos tin e is. otro punto ku pa mi eigenlijk, si bo wou bon e ta bai hand in hand, bo mente ta riba e relationship non-stop i e no ta bo base, ke men e relationship no ta bo base pa krese, pero e ta mas bo preokupashon. Ama i mak mi esaki na unda ku mi no por a konsentrá na trabou. Dus ku mi tin mi to do list, ku mi, pero gewoon bo mente, bo no por focus, pasobra bo mente ta puntrando, pero nos a pleita dos biaha e siman aki i kiko esei kier men, i si nos a pleita trobe, esei kier men nos no ta kompatibel, i si, bo mente gewoon no ta Semper stop. cuestionando, nunca Semper enjoying the moment cuestionando. eigenlijk. Pero abo ta kere un healthy relationship ora ta amor di berdad, e ta suppose di bo mester tin un base di calma? Of kon abo ta make mei? Wou, atrobe kada relashon ta diferente. Aha, pero mi ke sa di bo. E mester provide un sense of un positive feeling. Esei ta loke ami ta kere. Ami no mester sinti den un relashon ku mi ta wòrdu preshoná pa no ta mi mes, pa mi wòrdu preshoná pa pensa òf hasi loke un otro hende kier. I unda ku mi ta sinti eigenlijk mi tin un apoyo inkondishonal, un support unconditional. Anto Mi ta kere esei, esei ta e base di e relashon ku ami kier. Yes. I esei ta mas e amor natural i no e addiction, right? Si. Yeah, yeah. That makes sense. I like your definition. Tin hende tambe tin ku ku e base mester ta relashon seksual, mester ta sèks. Tambe tin. Awor si boso tur dos ta pensa mesun kos, hey. More power to you. Compatibility, Yes. right? Then Yes. you're on the same page. Pero Yes. no si un ta, ta usa esei como Sí. un weapon pa conecta, paso Sí. bo ta adicto na amor. So nos tin number seis, cual ta pleita pa haña atencion. Abo, abo aki mak mi, abo ta pleitista antes? Ami nunca ta pleitista. No? No. Di como ta hari asina cu smak? Paso mi no ta gusta pleita, mi no ta No? mira e, e, e nut den dje. E ta e ta un gastamento di tempo, energia, eigenlijk si bo djis usa, pasobra e ta un choice pa pleita, ami ta kere. Pero ora si bo no ta pleita, ki si bo ta hasi? Komuniká bon? Komuniká bon, papia openly. Ok. Anto ora no tin yu need pa pa pleita. Naturalmente tin momentonan ku bo bo emotionsnan por ta no ta ta stabil den momento ei of algo. Sarcasmo sali. Si, pero esei no ke men ku bo no por correct bo mes di biaha tambe. Pasobra esei no ta algo ku abo kier portray. I e no ta klòp ku bo identity. Es ta gewoon un momento, un glitch. Sí. I kòrda semper sí, bo ta human. Claro, Tin nos kosnan ta ku por faya. saka bo for di bo vèlt. Sí, sí, sí. Saka bo for di bo comfort zone. Sí. Out of character nos ta yama e Sí. tambe, no? Sí. Pero un persona ku ta buska atencion dor di pleita, aparentemente no, esei ta un sign ku bo tin un love addiction. Dus Ja, ku e ta hopi popular tambe make up Sí, sex. sí, uf, sí. Pleita pa drecha. Sí. Pero bo ta kere Tambe tenta tin hacer kantika, bewust? hala e kantika di dje, pleita pa drecha. Pero bewust? Mi ke ban pleita, ban ban echt. Si esei ta e adrenaline rush, mi amiga hasi bo ku. Compatibility, Si tu I e don't ta traha pa know, boso I, dos, hasi bo ku, pero no bin keha ora ku bo sa ora ku e kos no ta bai bon. Yes, yes. Pero mi ta sinti Enjoy ora tin no ta bai bon tambe ora. Ja, bon punto. Pero Imagina bo ku bo tin ku pleita ku un hende pa haya su atenshon. Esei ta basta drastic. Ya, tin biaha e ta require esei tambe. Paso Sí. si, si mi ta bisa bo, por ehempel, Jen, bo por a skucha mi rato, pero bo ta ignorando mi. Jen. Ta yega un momento ku bo ta grita, òf bo ta Sí. kana bai. Sí, bo ta fada gewoon. Òf bo ta kana bai. Ja. Anto ora That makes eigenlijk sense. e ta bira mas peligroso. Sí. So mi sa sa skucha òf nan ta bisa tambe ku you should be worried. Ora ke no ta worried. Mm, ora ke ta indiferente. Ora ke ta friu. Mm. Bon punto. Bon punto. So, nos tin kinan, ah no, esaki tambe nos a menciona ku bo ta lubida riba bo social life. Um, i tur otro kos ta menos importante. Sí. Pero mi ta kere nos a menciona social life, pero nos por menciona tambe ku hobbiesnan ta take a, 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 a back seat. Hopi biaha bo ta kòrda nos a nos a papia un rato pasá tambe ora bes ku bo un relashon terminá e ora si bo si bo relashon no tabata bon no tabata balansá i no tabata basá a base di bo amor propio promé Ora ku bo relashon terminá, e ora ei bo ta bai praktiká hòbinan ku bo tabata tin promé ku bo a drenta e relashon. E ora ei bo ke bai pone riba Facebook, I need to find myself, finding myself, going back to myself. I trouwens. I bo ta bo ta making it obvious ku bo tabata den relashon not being yourself. Ma kere ku ta mi so ta ripará esei, pero e ta ègt, mi no ta bisa, sorry, mi no ta bisando esaki den un manera pa husga, Pero ami por wak ora un hende ta post algo riba Facebook ku e glow di mane mi ta pasando den un break up i awor mi ke mustra mi glow, mi shine. Sí. E ta hopi opvallend pa mi ku di berdad bo no E ta tabata bo pasa, mes. e ta pasa hopi biaha. Anto e ta Sí. eigenlijk un, un señal ku bo, bo ripará ku bo ta hasiendo esei ku bo mes. Traha riba bo mes promé i keda bo mes ora bo bai den un relashon. Si bo ta drenta un relashon pa bai puramente komplasé e otro persona, sekermente bo ta lètterlijk poniendo bo mes un banda. Ami ta papia bruto den bia, pero mi ta bisa mi ta papia bruto pasobra mi a pasa den, enton mi ta rekonosé mi mes, anto e ora mi por papia bruto. Sí, i p'esei nos ta sinti akinan, pasobra nos tur a pasa den esaki i nos ke share esei, gewoon ta full transparent, no tin nada malo ku esei. Dus danki, danki pa esei. Pero ora bo tin un love addiction, bo ta gewoon, e ta sinti ku bo ta pèrdè bo mes. Si ta yega un punto ku bo ta sinti òf bo tin ku asta kumsa kuestioná manera, hmm, esaki ta un tiki out of character pa mi, òf dikon mama a reakshoná asina, esei no ta ami. I si bo tin e patron di e pensamentu aki, esei ta un definite sign ku si bo no por ta bo mes, mi ta kere, gotta go. Gotta go, Pero you people. gotta catch yourself. Bo mester ripará esei. Anto bo sa ki ta e fastioso ta tambe eigenlijk, pasobra hendenan ku konosé bo di bèrdat ta bai bisa bo. Bai ki mak mester ku hende mene hey Andy, ki nan ta bisa bo? Bo bo no ta hasi bo no ta bo mes, mi no ta rekonosé bo. Anto kiko ami ta hasi ora? Ami ta rabia ku nan. I bira defensivo. Bira defensivo. Pasobra mi atenshon ta kompletamente riba mi pareha. I si i si bo refleha bek awo, e ta ègt djis un amigo bisando bo ku hey what's happening. Sí. Pa i Sí. i ya i ora bo ta den dje si bo no por refleha anto bisa ey esey ta pasando. E ta e ta tuma atrobe te ora na final di e relashon pa bo realisa kiko eigenlijk tabata e helping hand eynan ku bo e persona ku konosé bo di bèrdat tabata ofresiendo bo. Yes. Of purba I, i pa no, pone bo realisa. I no atacando bo. No. Yes, yes. Pero yes, abo yes. tum'e na malu, sí. Sí, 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 sí. Aparte di esei, punto number ocho ta bo mester validez di e partner. Dus kon bo ta bisti, e actividadnan ku bo ta bai, e planesnan ku bo kier traha. Bo ta buska su validation, su validez, su approval indirect. Ke men hopi biaha no ta direct mane ey Andy tende mañan mi ta bay haci tal cos bo ta approve. Pero mi ta kere den bo conversation bo ta indirect smoothly pone on the menu pa bo fula tera con e ta bay reacciona y si e ta full on board cu bo idea bo tin su approval. If not con e ta sinti ora bo ta sinti e no ta approve di bo idea. E ora y a caba bo cuminsa cambia idea. E ta mesun kos bo a bai prepará mi a yega i maki esaki hopi mei mei maki esaki mei hopi biaha no ku mi direct pero si den ku hendenan rònt di mi. Por ehèmpel mi sa ku mi amiga ta ta full look forward pa bai un konsierto, full look forward pa bisti up and top, full look forward pa bai hasi su make up, kabei, ora ta bisa ku Andy. Claro. Anto pa ora ku el a hasi tur esei sintiendo su mes fabuloso, pensando ku e ta bai pa hasi su pareha felis i kontento, anto su pareha bis'é, Ai, pero dikon bo a hasi tur e koni? Bo tin muchu hopi make-up. Bo tin muchu hopi, e shimisi ta muchu, muchu sexy. E shimisi no a para bo bon, wak bo chupnan. Ja. Dus gewoon disapprove di e persona. I e persona eigenlijk tur su loke e ta look forward to ta kita. E ta kai. Imagina bo. I hera si e bai ainda, pasobra e tin chèns hopi grandi ora ku e ta kanselá. Si e bai ainda e no ta bai enjoy tampoko. Pasobra tur loke ku el a e pareha a bis'el ta keda traha riba dje. So tur hende ta bai wak mi chup. Tur hende ta bai wak e make-up aki. E disapproval tin un efekto gewoon mental hopi grandi. Si. Yes. Mi ta sinti esaki ta algo ku nos ta mak mei hopi si den nos kultura. Dus wardando kiko e pareha ta bisa di mi of kiko e ta pensa di mi. By the way, tin biaha no ta ni verbal. No. Tin biaha ta un kara, un vibe ku bo ta haña ku e ta desaproba di whatever bo tin bisti of ku bo ta hasiendo of un planes ku bo ta trahando. Un tono di vos ora bo ta bisa bo tin tal idea, oh. Si bo ta hopi gevoelig na e approval di un pareha, hopi biaha bo ta adicto na amor. Pasobra bo ta considerando tur su opinionnan y bo ta willing pa adapta tambe. Cambia, cambia e shimis, kita e make-up, hacié mas light. Aba ki mak mes algo asina? Sigur. Pone nan ticket riba Facebook, bendiendo mi ticket. Wow, wow. Facts. No, damn. Facts. Esei a slip, pero el a hit home pasobra bo ta echt. Sí. Bo sa, depende ke men atrobe un persona unfuckwithable, trouwens, mi tin ku ripiti esaki, no ta depende di validation ni approval di niun hende. P'esei mi ta gusta e Si bo no konsepto. gusta. Gotta go. Nos ta topa yanan. Nos ta topa yanan. Ta laga bo sa via Instagram. And last but not least, e de laatste sign ta ku ora ku boso pleita. E rechaso, dus e in between nan e momento ku bo sa pleita i no ta papiando, bo ta sinti gewoon mane bo mundo a kaba. Dus e ta un pain di rejection asina Dus bo por ni fuerte. keda rabia. No, basicamente no. Bo tin bo tin un rato kore su tras pa make up, right? Pero ami por add ku ami a yimak me esaki. Dus ku tur kos ta bon, as long as tur kos ta bon, tur kos ta netjes, pero as soon as nos pleita, anto bra no kila bai fen man ku e persona bisa, wos aki mi mester mi space, no papia ku mi, e palabra mi mester di space, no papia ku mi. E ta gewoon manda bo den shock un rato. Bo Bai no Pluto. por, claro, bo Bai no por. Pluto. O bai Saturn. Bo, bo no por concentra. Bo no por concentra y bo ta sinti manera un rechazo ki nan, mi no sa con pa pone den palabra. Por ta nos audience lo sa. Un pregunta, abo ta echt kere den un, den un relacion bo mester space? Den ki sentido space? Like space is, den cuanto Dus ku bo tin ku tempo? pidi bo pareha space? Ami ta kere ku tur hende mester di space. First of all, bo mester di me time. Abo mes a menshoná esaki, bo ta kòrda e episode di si bo ta bibando of existiendo? Me time pa mi ta gewoon top of the list. Si bo ke men ku esei space, of course. No, ku ami letterlijk tin bin pidi bo space. Bon pregunta. Mi no por kontestá e pregunta ei. Dus ku bo tin un Well, atrobe pareha ta si, si, bisa bo, aha, I need Andy, space. si esei ta bon of malo? Bo ta kere ta, e ta, e ta, E ta necesario den un relacion? E ta echt depende con e persona ta sinti. Si echt bo ta going through un crisis den bo relationship y e persona mester di space, dat kan best. Pero mi ta sinti despues di tempo e dinamico bo e ta flow un tiki cu bo sa ki ora e persona ta bezig cu su mesun kes. Bo mes ta dun'e un tiki space. Ma e persona, ki abo ta pensa? Mi ta pensa si bo ta bo ta bibando of purbando di ta unfuckwithable, cu bo no ta worry cu laga, con ta bisa? Un factornan externo dicta riba bo felicidad. Bo ta tuma bo space kaba. Sí. Esei mi ke men ke flow. Bo ta tuma ele kaba. E ta vanzelfsprekend Paso ku ora you're ku doing this. ami kier bai hasi algo apart mi ta djis bisa bo Jen mi ta bai hunga futbol por ehempel. Exactly. Sí. Pesei Esei mi ta ta mi puntra bo space. den ki I contexto no ta pasobra. no ta no ku necesariamente abo mester ta derbij. Yes. Pero e no ta sinti ku mi mester un space pero si bo tin hende ku ta bin puntra bo I need space. To think. Si ta un indikashon ku maybe bo ta un tiki addicted to love, bo ta kere of no tin nada Sí, di mi ta haber? kere. Sí? Mi Ku bo ta tin ku kere. pidi e persona permiso pa. No, no, no. No, no, no esun ku ta pidi no ta esun adicto. Mi ta pensando por ta tin otro intenshon. Ya, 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 ya. Anto pero abo ku ta addicted to to that person, kiko esei ta benifica pa bo? Ja. Ora un otro persona, bo pareha bin pidi bo space. Sí. E kabes ta flip un tiki. Pasobra vooral si bo ta addicted na e persona ei, bo por interpreta esaki den hopi manera i ku hopi manera mi ke mi un manera mi tin wòrdu rechasá. Letterlijk. I think, I don't know, Sí. my personal opinion. Dus e ta bay interprete full, full diferente ku por ta e otro persona djis ta tin mester un tiki space, pero por ta e no tin di haber tampoco ku e relashon. Por ta algo a pasa na trabou, Ku ègt e kier sinta pensa algu ku su mayornan, Famia, un juist. hende a fayesé ku di bèrdat e Juist. mester space. Pero mi ta kere atrobe den un relashon e parti di komunikashon ta hopi importante. Klaro, E parti sí. ku bo ta splika tambe dikon bo mester tiki space. Sí. Pero atrobe ora bo ta unfuckwithable, mi tin ku agree sí ku bo punto, e ta kinda flow. Sí. E persona sa ki ora bo ta doing your Juist. thing, e ta back off, e Juist. ta bai do su thing. I love that. Sí. So, abo sa ora bo ta traha riba nervio di bo pareha? Claro. Esei ta Abo un, tambe esei sa. ta, esei ta ta un podcast di un otro ora. Ay, Dios mío. No, pero Andy, esei tabata e puntonan. A mi ta haña basta interesting, Sí. basta confrontational. Mi no sa kiko abo a pensa di ful e topic ei. Ma e sumamente interesante pa comparti tambe y, y e ta confrontational loke cu bo a trece padilanti awe. E ta pone bo pensa y refleha atrobe um, unda abo ta para eigenlijk. Sí. Anto si einan ta unda bo ta para, ta einan ta unda cu bo kier ta. Yes. Of bo Sí. tin cu traha riba dje. Dus mi ta Sí. kere, um, por ta nos tin un, un podcast pending, un mas cu ta bin acerca di esaki. Sí. Mi tambe ta Unda nos kere, por no? duna tips. Sí, mi ta kere nos tin ku bai un tiki mas deep, Sí. paso awor ki na e tempo ta kòrtiku, pero kiko ta amor di bèrdat awor? Aha, anto kon pa Kon bo e ta traha towards that? Yes, so mi ta kere esei nos tur kier i mi ta haña hopi interesante ku nos ta wòrdu programá dor di sosiedat pa hasi ku e tópiko ku nos a papia di dje awe ta normal. I si bo ke ta unfuckwithable, nos tin ku make nos mesun happiness segun Sí. nos rules. Totally agree. Yes. So guys, esey ta otro tip pa awe nochi. Mi ta hopi contento cu Andy ta back y mi ta looking forward pa ta back otro siman papiando di e topic aki. Sigur cu si. In between nos ta bay Miami bin back. Alright. Y no ni invita mi, pero anyway. No sinti mal. Nos ta back otro siman, djamars, ocho or, atrobe cu otro podcast interesante. Nos ta bay verdiep nos mes un biaha mas den e topico aki, pero nos ta bay draai om. Awe nos ta presenta e ora con pa bo reconoce si bo ta adicto na amor of adicto na un persona. Dus otro siman nos ta bay trata ora kico pa haci pa eigenlijk pa bo yega na e felicidad cu abo kier, cu bo ta buscando eigenlijk y e felicidad duradero. Yes. Ori, te otro siman guys. Danki cu boso a tune in. Bye bye. Te otro siman.